Tsoom me phooj ywg sawv daws, txoj movie Yeeb Yaj Kiab no yog ib txoj kws hais tias tu siab kawg nkaus, yuav muaj thaum pib mus txog thaum xaus tau ntau lub xyoo lawm tiag tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no peb sawv daws yuav tau muab coj los piv txwv ua ib txoj movie nrog rau lub suab dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Yuav yog ib txoj kws hais tias tu siab kawg nkaus, muaj thaum pib mus txog thaum xaus. Txoj keeb kwm dab neeg kev hlub no yuav tawm sai sai tam sim no. Yog leej twg nyiam mloog thiab koj tus niam qhuav los tsis tau nias caum no los nco qab ntsoov pab nias tiv taas pub rau kuv thiab. Tsov tom qab no yuav muaj ntau txoj txuas ntxiv daim no mus saud. Yuav yog ib txoj kws hais tias tu siab thiab ua tau mob siab mob ntsws kawg nkaus li tsoom me phooj ywg sawv daws. Nkawm me nkauj nraug no sib hlub kawg nkaus. Tus hluas nraug thiaj tau seev mus rau tus hluas nkauj hais tias, ua li ne, tus neeg kws hais tias tseem tab tom nyob ntawm koj ib sab, nws puas yuav hlub koj tiag tiag? Lub ntuj tshav, nws puas yuav coj koj mus nkaum tshav? Lub ntuj no, nws puas yuav coj koj mus nkaum nag? Thiab tus neeg koj ib txwm hlub tshaj plaws, muaj qee zaus nws hais rau koj mob siab kawg nkaus, es koj puas yuav zam txim tau rau nws? Tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, nyob rau hauv lub qab ntuj no, tus neeg kuv ib txwm hlub thiab tus neeg kuv ib txwm nyiam, txawm zoo li cas los xij, tsuav yog hais tias nws hlub kuv tshaj plaws, kuv yuav tuaj yeem ua tag nrho 100 tsav yam rau nws. Tsuav yog hais tias ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, nws tsis txhob muab kuv nov qab mus xwb ces kuv txoj kev hlub nyob rau tiam no yuav muab tag nrho rau nws. Khub me hluas nkauj hluas nraug no sib hlub kawg nkaus, nkawd txoj kab nrog rau nkawd txoj kev, txawm yuav mus ib txoj kab qhov twg los ob leeg yeej ua ke ntshai. Muaj ib zaug lub sij hawm kuj yog hais tias tshav ntuj ntsig, me kab me noog niam quaj puv roob puv hav, kab nkos vias sib tw quaj kho siab zim. Yog ib hnub tshav ntuj kawg nkaus, khub hluas nkauj hluas nraug no kuj tau mus ua si puag pem roob, kuj tau mus ua si nyob rau hauv cov paj ncaim toj. Paj ncaim toj tsoom me phooj ywg sawv daws, nej muaj qee tus tsis tau paub paj ncaim toj lub npe tiag tiag hu li cas. Peb sawv daws tau hnov ua ntau zus hais tias paj ncaim toj yog paj ncaim toj. Tau ntau tiam dhau los, peb tib neeg tau muab piv txwv hais tias tau muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub kawg nkaus tsis sib tau. Ua ntej thaum kws hais tias tus hluas nraug yuav rov qab los tsev, tus hluas nkauj thiaj tau xa tus hluas nraug mus txog puag pem roob, nyob rau cov paj zoo nkauj kawg nkaus li. Ua ntej tus hluas nraug thiaj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj nyob koj tsis txhob ua siab coob nawb mog, kuv yuav mus li ob peb hnub kuv mam rov qab tuaj saib koj. Yog muaj caij muaj nyoog kuv mam tuaj tos koj mus nrog kuv nyob tus me neeg kuv hlub. Tus hluas nkauj thiaj tau teb rau tus hluas nraug hais tias, koj txawm mus pes tsawg xyoo, koj yuav mus pes tsawg hnub los, kuv yuav ua ib tug poj niam dawb paug siab ncaj ncees, yuav tsis tham ib tug hluas nraug twg, es kuv yuav nyob tos koj xwb os. Suav txij hnub ntawd tus hluas nraug thiaj tau mus lawm. Mus lawm plaub qab ntais, noog tsis tau ib tsab moo, noog tsis tau ib tsab xov li. Nkawd txoj me kev hlub thiaj tau yaj ntshis nrog rau txoj kev npau suav. Thaum kws hais tias tus hluas nkauj tau xa tus hluas nraug mus txog puag pem dawm roob, nkawd txoj kev hlub ces tu nrho hnub ntawd. Suav txij thaum kws hais tias txoj kev hlub tu nrho nyob rau puag saum roob ntawd, ces peb sawv daws tau muab cov paj ntawd hu hais tias paj ncaim toj, yog txoj kev sib hlub kws hais tias peb yuav sib ncaim sib ntsug. Peb sawv daws thiaj tau muab hu hais tias paj ncaim toj, tiam sis lub npe tiag tiag peb haiv neeg Hmoob ib txwm hu hais tias paj thoob. Tiam sis cov paj thoob ntawd tau tshwm sim ib txoj kev hlub tau tso tseg nyob rau hauv cov paj thoob ntawd lawm, peb thiaj tau muab hu hais tias paj ncaim toj. Nyob rau nkawm nkauj nraug kws hais tias tab tom tam sim no sib hlub ua nkauj ua nraug kawg nkaus. Nkawd txoj me kev hlub ces zoo ib yam li ob tug noog nuj los noog niam, es nws yuav ya ntab yuj yees mus cuaj tsab teb kaum tsab chaw, es nws yuav quaj sev pliav li plias mus rau txhua txhua lub hav. Tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, me leej muam, nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txawm muaj nag huab nag cua yuav loj npaum li cas los, kuv yuav tsis khiav tawm ntawm koj mus ib zaug li. Txawm nyob rau hauv lub ntiaj teb no nkauj muaj coob, hluas nkauj puv thoob ntiaj teb los, Kuv lub siab lub ntsws tsuas yog muaj koj ib leeg xwb. Kuv yuav tsis muab koj tso tseg ib hnub mus li os, tus me neeg kuv hlub es. Tus hluas nkauj thiaj tau seev mus rau tus hluas nraug hais tias, tus me neeg kuv swm, wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum ntuj no, kuv tsis paub hais tias nyob rau hauv koj lub siab xav koj xav tau li cas. Tiam sis kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yog ib tug poj niam, kuv tsis muaj cuab kav yuav tuaj nqis tsev hais koj, es yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Tiam sis kuv suav ntsoov lub caij lub nyoog yuav nyob tos koj. Yog hnub twg koj muaj caij muaj nyoog thiab koj xav tau kuv mus ua koj poj niam, kuv tuaj yeem yuav txais tos, yuav koom nrog koj mus ib txoj kab, yuav koom koj haus ib tais dej nyob koom ua ib tse, es yuav sib hlub ua ib lub neej tawg paj txi txiv mus ib txhiab ib txhis os. Khub me nkauj nraug no sib hlub tshaj plaws tsoom me phooj ywg sawv daws. Txawm yuav mus ib txoj kab ib txoj kev twg los ob leeg yeej hais lus luag ntxhi zoo ib yam li nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yeej tsis muaj ib yam twg lawv yuav khuv xim thiab lawv yuav mob siab zoo ib yam li nkawd txoj kev hlub tam sim no. Txoj kev hlub no yog ib txoj mob kawg nkaus li. Peb sawv daws cov tub ntxhais hluas niam qhuav hlob tsis tau paub thiab tsis tau pom txog hais tias txoj kev hlub no yuav mob li cas nrog rau thaum nws thiab koj yuav sib tso tiag tiag, es nws yuav tu siab thiab nws yuav mob siab li cas los rau thaum pib thiab thaum xaus, los rau hnub kawg hais tias koj yuav sib tso. Txoj kev hlub no ces tuaj yeem mob siab mob ntsws ua tswj ua aws zoo ib yam li ib tug neeg qaug txaj, tau ncua ib lub sij hawm tsis pom qab mus ua dab tsi kiag li. Yog li peb sawv daws rov qab sib cog mloog txuas ntxiv nrog rau txoj dab neeg no. Khub hluas nkauj hluas nraug no nyob tau ntau pua xyoo dhau los tau tshwm sim. Tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, yog muaj ib hnub twg koj pom ib tug zoo tshaj kuv, es koj puas yuav pauv siab pauv ntsws, es yuav muab kuv tso tseg yuav mus tham dua ib tug tshiab? Tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, txawm yuav muaj ib tug zoo tshaj koj los, kuv yuav tsis qhib kuv nplooj siab nplooj ntsws yuav mus paub txog tus ntawd hais tias nws yog leej twg. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias lub sij hawm no tus neeg kuv hlub tshaj plaws tseem tab tom nyob ntawm kuv ib sab. Nws yeej hais lus luag ntxhi rau kuv txhua lub sij hawm thaum kuv hais tias kuv kho siab, nrog rau lub sij hawm kuv hais tias kuv mob siab mob ntsws kuv ib txwm muaj. Txawm hais tias yuav muaj ib tug zoo tshaj nws nyob rau hauv qab ntuj no los, kuv yeej tsis muaj ib pluag siab yuav hloov siab ntawm koj mus deb lawm zuj zus. Txoj kev tu siab nrog rau txoj kev poob kua muag, kuv yuav muab xaus tag nrho rau koj, tus me neeg kuv hlub es. Tus hluas nkauj thiaj tau seev mus rau tus hluas nraug hais tias, kuv ntshai ib tsam koj lam tuaj tham kuv, koj lam tuaj deev kuv siab es mob kuv ntsws. Koj yuav muab kuv tso tseg ploj qab ntais zoo ib yam li ploj qab loog, zoo ib yam li cov fuab cov cua es tsuas muaj mus lawm zuj zus yuav tsis muaj ib hnub tig tso. Ntshai ib chim koj lam tuaj tawb kuv, tuaj sim kuv siab ces kuv nplooj siab nplooj ntsws yuav tawg tag mob ua tswj ua aws, es koj yuav muab kuv nov qab mus lawm es kuv yuav ua li cas? Tus hluas nraug thiaj tau teb rau tus hluas nkauj hais tias, yeej tsis muaj ib hnub kuv yuav muab koj nov qab mus li os. Wb txoj kev hlub no loj npaum ib lub ntuj, dav npaum ib lub hiav txwv, yuav tsis muaj ib hnub hais tias kuv yuav muaj ib pluag siab es yuav ua rau koj lub kua muag tau poob zoo ib yam li tsis muaj nuj nqis. Kuv thov qhia rau koj paub hais tias txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb sawv daws yeej xav kom peb yog tus yeej, tiam sis qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb. Tiam sis kuv tuaj yeem muab kuv txoj kev hlub khi nrog koj nyob ua ib ke, koom ua ib pawg. Yog hais tias muaj ib hnub twg kuv muab koj tso ploj qab ntais, ces txhais tau lawm hais tias tsis muaj kuv txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm os. Tus me neeg kuv hlub es, nkawd ob leeg txoj kev hlub ces zoo siab kawg nkaus, zoo ib yam li kom hais tias nej sawv daws tab tom tau pom mus ua si txhua txhua lub vaj paj, nrog rau tej paj nce toj, los rau tej paj cej, tej paj mab txiv ntoo tawg zoo nkauj npaum ntuj no, yog ib thaj chaw ua nkauj ua nraug sib hlub kawg nkaus. Suab kab suab noog quaj puv roob puv hav, suab kab nqos vias tuaj quaj kho siab zim, nrog rau tej me kab npias kab ziag, nim quaj ntshoo qees ib tog zuj zus mus. Nkawd txoj kev hlub ces ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, txoj kev zoo siab nrog rau txoj kev tu siab yuav txav los ze zuj zus nkawd hluas nkauj hluas nraug no. Tiam sis nkawd tuaj yeem muab nkawd txoj kev hlub muab cog kom muaj tseeb, yuav muab cog kom khov kho. Nyob rau hauv lub qab ntuj no yuav tsis pub leej twg yuav los tshuav tshem tau nkawd txoj kev hlub kiag li. Nkawd txawm yuav mus qhov twg los tus hluas nraug yeej hais lus luag ntxhi rau tus hluas nkauj, tus hluas nkauj los yeej hais lus luag ntxhi rau tus hluas nraug. Tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, tus me neeg kuv hlub a, nyob rau toj roob hauv pes paj mab txiv ntoo tawg zoo nkauj tag npaum ntuj no, suab kab suab ntsaum lub suab los tsis nco ntxhoo, suab kab suab noog lub suab tsis nco txhawj. Es koj thiab kuv wb nyob ua ib ke li no, koj puas yuav zoo siab thiab koj puas yuav ntseeg tau koj tus kheej hais tias koj yuav nrog kuv nyob li no mus ib txhiab ib txhis, yuav tsis pub kuv no tu siab ib zaug ntxiv? Es koj puas yuav cog lus tau rau kuv hais tias koj tuaj yeem ua lub ntuj es kuv tuaj yeem ua daim av no yuav nyob mus ib txhiab ib txhis, yuav tsis muaj ib hnub hais tias wb yuav sib ncaim sib ntsug rau hauv lub ntiaj teb no mus, zoo ib yam li ob tus ntseg nuj los ntseg niam es yuav tau sib faib ib leeg mus nyob rau ib lub pas dej. Tiam sis thov qhia rau koj paub hais tias tus ntses ntawd yeej tsis xav mus ib leeg ntsiag to nyob rau hauv qab thuv dej, yeej xav kom khub me ntses nuj ntses niam no yuav nyob ua ib ke, koom ua ib lub pas, es tus dej no yuav yug khub me ntses nuj ntses niam no mus ib txhiab ib txhis, es yuav tsis muaj ib hnub yuav sib ncaim sib ntsug li os, tus me neeg kuv hlub es. Txawm yuav tsis hais koj tsis hais kuv los peb leej twg yeej ntshaw ntshaw txoj kev hlub kawg nkaus li. Tiam sis muaj ib hnub tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, tus me neeg kuv hlub es, ua cas nyob rau hauv qab ntuj no ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, tsis dhau hnub no xwb los twb txog tag kis, tsis dhau tag kis xwb los twb txog hnub puas ntsaum. Es lub ntiaj teb no ib hnub nim tig lawm zuj zus, ib hmos lub teb chaws no yuav pauv hloov lawm zuj zus. Es koj puas nrog kuv tu siab thiab os? Tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv yeej pab koj tu siab kawg nkaus, txawm tsis hais koj tsis hais kuv los yeej zoo ib yam nkaus. Peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces peb lub cev ntaj ntsug yuav tsis txawj plhis, zoo ib yam li kab nqos vias los yog kab lwm plhis, es yuav txawj plhis dua lub cev tshiab nrog rau lub zam zoo nkauj, es yuav rov qab mus ua ib tiam neej dua. Peb yug los ces peb lub cev ntaj ntsug zoo ib yam li tej nplooj xyoob nplooj ntoo, tsuas yog muaj qhuav lawm zuj zus. Hnub twg yog hais tias cua pib tshuab ces yuav ya ntab yuj yees yuav zeeg mus rau hauv av yuav lwj tag ua pos. Txawm tsis hais koj tsis hais kuv los yeej tu siab ib yam nkaus tus me neeg kuv hlub es. Txawm yuav zoo li no es kuv txoj kev hlub muab rau koj, kuv yuav hlub hlub koj mus ib txhiab ib txhis, es yuav tsis pub koj tu siab ib zaug li os tus me neeg kuv hlub es. Yog li ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb sawv daws rov qab ncua ib lub sij hawm rov qab mloog txuas ntxiv ntu saud saib yuav tham tau tu siab npaum li cas. Txoj dab neeg kev hlub no muaj thaum pib mus txog thaum xaus, yuav yog ib txoj kawg hais tias tu siab kawg nkaus los rau txoj me kev hlub tam sim no. Yog li kuv ua tsaug ntau hais tias ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej tau ncua ib lub sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus los koom mloog. Kuv tsuas thov kom ib tsoom me nkauj muam nraug nus los rau ib tsoom me tub ntxhais npoj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Yog li peb sawv daws rov qab sib cog rov qab mus mloog txuas ntxiv ntu saud saib yuav tu siab npaum li cas.